Tashila Nagaland Mission Movement khunü country yürüpü thürok tashila missionary papa 2000 cross cultural missionaries müthehba lile. Thali ta ku nyürüpü thünye 1977 tinü dikehnü Nagarünü missionary 10000 voluntary nyingchonü atrotarü müthehnung ko Pfutsero town la lide 1977 la nyingchoba tsü missionaries ti ako pastor ti, adesü native leaders pastor ti, ko evangelist ti, Nagarü yucho papa lanü müthehba hiri apüm yorü ta khangla enlisting 10,000 voluntaries. 10000 atrotarü riusopanü dikehla müthehnung ko yoba tsü NMM office khunü yusi jüba tsü hiba voluntaries ihsanü Nagarünü nyingchoba tsü adila 10000 mülang thsako. Ta cross culture missionaries, cross cultural missionaries ti tsü ade 2000 plus Nagarünü country yürüpü thürok tashila ade nguchi yale. Ihsa India la mütüm cities 25 tashila Nagarütinü ade Abüdongba Jisu Khrista nengdang nguchi yale. Khrista la amüi Sangtamrüti, riwüsohba nguchi nengdang lede ihsa kang müku müitoi mükipa keh thüre keh lanü mükya wüngko limih apüm lang arüh imonü kangsohng, Au Tsingrang atsurü Jisu Khrista anü müsa nengla arüh baptijang ko arüh yang norong ko yoba yu hi biblical mandate hi kang mükhu ihsanü tsingyurü papa tinü ihsa te tore. Ta hiba tsingyuba yu tsü kang mükhu yukheh khüdu roh-i khehtunü, kang mükhu hiba yu tsü ihsa te tonü yopako kanglang ihsa nguchi tsü münguchi khang atsü ihsa nengdang ajingcho tu thsanung. Amüi yutsürüti, jünung atsalang thsakhang ihsanü rüta jübai. Dangkhidangnangnung atsalang thsakhang ihsanü khakhuchi chonü dangkhidangnang khu trobai. Wünung atsalang thsakhang ihsanü atsüri tutu nyenye tusü müliko wünung thsatale. Wüba lang adrong lile. Missionary thsanü wü limihba lang müyutsürüti te zarütanü nguchinung lang khüdu lile. Missionary ti tusüro la liro, liyaro arüh hotingnü dangkhidangnang tronung nengdang nührü kukhi la wü hotingnung kohle. Jüba lang papa lile. Jüngilang missionaries ti akang nengdang chonüsi jüba hütsünü ihsa Sangtamrü nüko jingba lithroti adrong lile. Chonüsi tsü arüh nengdang chonü mükhu arüh tsuba yongba khu akang hütsü chonüsi lanü akang lire. Ta chonüsi chai lakehnü ihsa missionaries ti nengdang anguchinung adrong lile. Tuturü liro. Nyümong mükhu müyutsürüti te mahkhang yutsürü thrakehnung nengdang arüh wüliro li thsanü arüh jingnü tu wüliro li thsanung mükoh, gari bhara chonü wüliro li thsanü arüh chonü khüdula arüh chosi tsü nyümong thüresü mübichinü changba thamba surobi mütore. Arüh jingkya tsü, khenginge jingkya tsü mükhecheba. Arüh tsuzarüti nengdang khütang phamüling field tila education atsa müchacheko arüh education nengdang town tila arüh tsuzarü education jünung lümde mentally arüh torture thsanü liba suro papa adrong mütore. Hütsüroh-i shikela ihsanü jünung atsalang chosi tsü lithrotinü jüba, yuchonü jüba, Nagarütinü khüpalong jüba hütsü chosi tu müko nünü thingchehcho missionaries ti thsata chotila tronung hiri tsü ihsa anguchinung lile. Arüh trahcho yingko yoba, arüh longrecho yukheh tsü nyinung, arüh tula chongchanü liro, arüh tula longrenü liro, arüh tula müchiba liro, hiri yuva tsü ihsanü nyinung thsatangle. Hütsüeko, hiba kang NMM, Nagaland Mission Movement, Nagarüti apümnü, palu kocho kuthsinü, trorüti adrong lile, palu kocho akang apüm khakuchi chonü, dangkhidangnangba, yutsürüti adrong lile, palu kocho shütam, lang papa tila, hiba Nagaland Mission Movement Week hi tsü müzeh kyoyale. Ihsa Sangtam lithrotinü sü, hiba Nagaland Mission Movement nyükhi hi rütanü khyüsoh nyüre. Lithro la dikehrüti, jangchung dikehrü pastor, women pastor, youth pastor, children pastor nünü konü, mission board, lithro board, church board yorütanü, hiba thapcheh hi, khakhanü, mülingnü, müyurüti khyang nyichehsohnü, ihsa nengdang anguchinung adiu hi lile. Riwüsohba nguchi nengdang, ihsanü khütoi mükap nguchirong, ihsanü khütoi mükyashang nguchi nguchirong, Abüdongba Tsingrangnü sü, hütsü kyo ihsa nengdang, mükyashangnü lümchanung, mükyashangnü nguchi nguchinung. Tunüo, Mati mükyüpa keh, mükyala, khode ihsanü achangkalang Jisu Khrista-nü yoba yu tsü lümdhingrünang. Alimih achangkachi ih nührü te zeh linung. Hütsüeko, tütrah türing ko nührünü nguching ko yo lile. Hütsüeko, Khrista la müi Sangtam lithroti, hiba kang sü, ihsa sü, ihsa kocho, Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüba kuthsiti khyüpalongnü, Nagarü yola, mütsangnü yorütanü, Nagarünü khyüpalongcho yola, Sangtamrü khyang Tsingrangba-nü müwajüba kuthsi, aikya thsanung kola adrong thsanung khyüpalongnü, Nagarü missionaries ti limih palang khütoi nguchiyaro, ihsa müwüchehke ihsa nengla, Sangtamrü nengla ihsanü sü ihsa kocho khyüpalongnü tronungba lile. Hütsüeko, yutsürüti apüm sürünü hiba video dhingrong, apümnü dangkhidangnangnü hiba Mission Week hi amüwanung amüla ngunung, ihsa kheh lichehnü Abüdongba khyang chaba la nohlüm khyüdong apüm te chehchore. Tsingrangba-nü hiba yusi ko ihsa apüm müwajüng. Amen.